سلام الله، سلام الله يا بلادي. سلام الله يا بلادي يا أعظم اتحادي، سود عيسى النعمة مديم في ذرى من شرف الأوطان. حمدا لك يا رب. يا ربي حمدا ليس غيرك يحمد، يا من له كل الخلائق تصمد. أبواب كل مملك قد أوصدت، ورأيت بابك واسيا لا يوصد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وأسوتنا محمد صلى الله عليه وسلم. النور مبارك يا من أبصر، الحجة البليغة يا من أدبر، إنه النبي الذي بشر وسخر ويسر. فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله، وارض اللهم على من قام بالخلافة بعد نبيك الصادق بالتصديق المسمى بأبي بكر الصديق، وارض اللهم على من أجبت دعوة نبيك في إسلامه، والذي كان الشيطان يفر من خلفه كما يفر من أمامه، سراج أهل الجنة في معاب، والشهيد في المحراب، أمير المؤمنين عمر بن الخطاب. وارض اللهم عن السيد البار مولى الإحسان وجامع القرآن، والذي استحت منه ملائكة الرحمن، أمير المؤمنين عثمان بن عفان. وارض اللهم على من أقمته على محبة نبيك المجمع على جلاله شرفه وقدره، الغيث الساكب والليث الواقب، إمام المشارق والمغارب، أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. وارض اللهم على من بقيت ستة متممين ذي العشرة مبشرين بالجنة، وارض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت، وتضع كل ذات حمل حملها، وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. I zahvala hem o hamdi sa so džanen pripadinol samo Allaheske subhanehu ve teala, odobor kobor i lesko baripe, hem odobor kobor leske subhanehu ve teala doličino pe. A o selami hem o salavati ka bičhala e najšuka manušeske, e najšuka muslimaniske, e najšuka pejgamberiske, oleske Muhammediske sallallahu alejhi ve sellem, leske časne porodicake, leske amalenge, ashabijenge, hem sarinenge kolenge so ka sledovinen i fea islam dži ko sudnjo dive. Amen pača hem ispati kera kaj nane aver Devel osim o Allah tebareke ve teala, hem kaj o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem lesko robo hem lesko poslaniko. O nalačho vakribe i tano Allahesko subhanehu ve teala vakribe, a o nalačho sikajbe, o sikajbe hem i uputa Muhammediski sallallahu alejhi ve sellem. O najčhale buča, o bidatija, o novotarija ani feja, svako bidati, svaki novotarija igarola amen ano bango drumo, a svako bango drumo ani jag hem ano propast. O Allah inšallah te arakhol amen. Odma e početku ka da tumen selami, islamsko selami, assalamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Phralalen, kaj počminav i hutba jekhe pučiba. Savo hine tumaro životo, savo hine tumaro starti, sar i počminđen ano akava nevo diso so vikinol pe islam. Nevo soske, soske na džanđam so hine islam, dži hinam ano Kosovo, ani Serbija i tako dalje. Na džanđam, ali akana elhamdulillah džana, pa savo hine amaro životo ano akava islam. Svako amendar isi le po džahiletluko. So znači džahiletluko? Džahiletluko znači neznanje ani jekh buti, jekh tamina, kaj lutinol jekh manuš bizo džandipe. Hem amen, akava džahiletluko, hine amen ko neznanje islamisko. Lutinđam, ano odija tamina lutinđam, ali elhamdulillah arakhlam o pravo hem čačutno drumo. Ali palo džahiletluko, kana o manuš arakhol o pravo drumo, uvek isi sar i počminol pe. Uvek isi sar jekh manuš i počminđa ano akava islam. Uvek isi jekh manuš so vakerol pi istorija sar ov resla dži ko islam. Hem uvek isi jekh diso so ačhol ano vilo e manušesko, so del le snaga te džal dalje ano islam, sar so hine ko početak. Zoralo, iskreno, ko Allah subhanahu wa ta'ala. Adžukar jekh sahabi, phralalen, isi le leski istorija. Sar ov resla ko islam. Akava sahabi, phralalen, angleder te na ovel muslimani, džanen on kerena ibadeti ki ponge. Ali ov adobor kham morzinola, so na kerola ibadeti ki ponge. A panda na hine muslimani. Trin dive angleder te prifatinol o islam, dikhlja jekh suno. Ko suno dikhol so kote jekh puti perol ano nesvest. Hem niš na dikhol, sakalo. Ano dova o Allah subhanahu wa ta'ala del le sar vidilo jekh mesečina. Hem ov razuminđa so valjani te pratinol i mesečina hem te sledinol la. Pa uštol hem pratinol i mesečina. Kana avol ki mesečina, angleder te sledinol la, dikhol ote trin manušen. Dikhol o Zejd ibn Haris, dikhol o Alija radijallahu anhum, hem dikhol o Ebu Bekr Siddik. Akala trin manušen. Pa pučol len: So roden tumen akate, kana alen? Phenđe: Aljam harica angleder tutar. Sledinđe zaedno i mesečina, hem uštilo ko to sojbe. Akava sahabi, phralalen, lesko anav hine Sa'd ibn Abi Waqas. Poznato sahabi, poznato manuš ani istorija islamski. Kana uštilo ko to sojbe, šunol lafija so jekh manuš, anavea Muhammed, vikinol e manuše ko islam, sallallahu alejhi ve sellem. Hem tačno razuminđa so Allah dinđa le odova suno, či ov te džal ko pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem, hem te sledinol leski feja. Kana uštol o Sa'd, džal ko pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem, ano dova vakti o pejgamberi falinola ikindija namaz, a pal leste hine phanle o Zejd ibn Haris, o Alija radijallahu anhu, hem Abu Bakr Siddik. Okola trin manuša so ov dikhlja ko suno, hem tačno ispunindilo o suno koto Sa'd ibn Abi Waqas. Pa phralalen, akatar šaj te cida disave koristija. Prvo korist. O Allah subhanahu wa ta'ala uputinol kas mangol hem sar mangol. Hem o dujto korist, o Allah subhanahu wa ta'ala sikavol amen ajetjenca, hem dol amen znakja so ov i tano gospodari, hem amen sar robja valjani te sledina samo ole. Te dža dalje ki istorija kali sahabiski, ka arakha hem amen andre. Soske svako amendar kana lila o islam, svako amendar kana počminđa te falinol pe, kana počminđa te džal ki džamija, kana počminđa te ponašinol pe sar so ponašinđa pe o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, kana počminđa te sledinol šukar o islam, alo leske diso pharo. O Allah subhanahu wa ta'ala bičhalol pharipe. O Allah subhanahu wa ta'ala iskušinol e manušen. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة. Mislinen kaj ka hulen ko dženneti, ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم. A te na doživinen sar okola so doživinđe so hine provi tumendar. So značinol akava? Svako manuš valjani te nakhol o drumo e pejgamberengo. Svako manuš valjani te nakhol o drumo e sahabijengo. Svako manuš valjani te nakhol o drumo e tabinjengo, tabi tabinjengo, hem adžuka dži ko sudnjo dive. I seti tu, mo phral, savo hine to pharipe kana hulilan ko akava islam. Hem akava sahabi, hem o Sa'd ibn Abi Waqas, hine le lesko pharipe. Savo hine lesko pharipe? Leski daj, leski duša kaj tano astardo, i daj. Džana amen, kana o daj iskušenje, kolaj nakhol, muša, muša, kolaj nakhol. A kana i daj iskušenje, dukha le manušesko vilo. Kana o Sa'd ibn Abi Waqas phenđa pe dajake: O mi daj, me uljum muslimani. Leski daj samo so šunđa, phenđa: Me ni maro na ka hav, ni pani na ka pijav, dži dok tu nane te cide tu koto dova dini. Dikhen savo iskušenje, me ka merav, tu ka cide tu koto dova dini. Ali o Sa'd ibn Abi Waqas arakhla o čvrsto dini, hem na mangol te injol pe napalal. Hem na džala ki daj, či te žalinol la, hem te phenol lake: Ako be mi daj, ka cida pe koto dova dini. Na, na džala ki daj akale sebepisko. Pa nakhol jekh vreme, e dajako sastipe pelo, nasvalilo, ni na hal, ni na pijol. Pa aven o amala, aven o phrala, aven i familija ko Sa'd, hem phenen leske: Ja Sa'd, dža dikh te daja, makar dikh la se na mereja. Uštol o Sa'd, džal ki daj. Kana džal o Sa'd ki daj, samo so dikhlja le i daj, Phenđa leske: O mo čhavo, tu lilan odova nevo dini. Te džane so ti daj ni na ka hal, ni na ka pijol, dži dok nane te merol. A me te muljum, o čhavo, te džane so tu ka phirave ma upo tepike, hem akava ka hal tut an sa to životo. Hem me te muljum, o čhavo, te džane so manuša ka vakeren tuke ka tu hinan sebepi, hem akava ka ladžakerol tut an sa to životo. O Saad phenol: O mi daj, ma ker odova. I daj phenol: Me ka kerav odova. O Saad phenol: O mi daj, me tut mangav, ali mangav Allahi hem e pejgamberi poviše tutar. O mi daj, me tut mangav, ali mangav Allahi subhanehu ve teala hem e pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem poviše tutar. O mi daj bre, hem te oven tut 1000 duše, hem svakone dušake te mukhela jekh po jekh angle mande, me na cidav pe koto mo dini. Dikhen o zoralipe koto Saad ibn Abi Vakas, a dikhen o slabost avdive amaro. Jekh iskušenje bistraja džamija. Jekh iskušenje mukha o namazi. Fanja pe samo dok amenge šukar koto Allah subhanehu ve teala. Pa kana dikha i daj so našti kerol ništa e čhavea, i počminđa te hal hem te pijol. Ali na hine odova, ali počminđa te hal hem te pijol. E tegani o Allah subhanehu ve teala sebepi akale insanisko bičhalol ajeti ko Kurani. Hem phenol: وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم. Ako on čhiven tut, ko, o roditelja, ako on čhiven tut te kere širk mange, te mange džikas osim man, a tu olestar nane tu ilm, nane tu džandipe, فلا تطعهما, ma kand len, ma šun len. Hem ako tane ti daj hem to dad, na valjan te šunen len, ako čhiven tut te kere širk e Allaheske subhanehu ve teala. Na valjan te šunen len, ako čhiven tut te kere ibadeti javereske, so nane o Allah subhanehu ve teala. Ali o Allah na ačhola kate. Na phenol samo te na šunen len te cide tu lendar, na. O Allah džal dalje ko ajeti hem phenol: وصاحبهما في الدنيا معروفا. Ako ti daj hem to dad nane koto kola so keren ibadeti Allaheske subhanehu ve teala, فلا تطعهما, ma kand len, ma šun len, ali وصاحبهما في الدنيا معروفا. Ali valjan te ove šukar lencar ani dunjaja, hem te kere lenge šukaripe. A so ovola amende ano adisutno vreme, but manuša grešinen, so phenen: Me na kandav me dade, soske ov nane muslimani. Me na kandav me dija, soske ov na fanjo pe. So rodav me dadea, kana ole nane brada. O mo phral, hem ako keren širk e Allaheske subhanehu ve teala, o Allah subhanehu ve teala naredinol tuke te ove šukar lencar, hem te kere lenge šukaripe. Akava sahabi, phralalen, kana lila o islam, na cidinđa pe, na odvinđa pe koto pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Jekh rat, o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem na astarola le o sojbe. Hem na hine diso rahati. Hem phenđa: Ah, te ovol te arakhol man jekh šukar insani. Ah, te ovol te arakhol man jekh šukar insani. Samo so phenđa akava o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, na gelo but vreme, o pejgamberi šunol jekh baval so hulola lesko kher. Pučol o pejgamberi: Koj odova? Me hinum o Saad ibn Abi Vakas. Ja Resulallah, me ka arakhav tu e rat. Hem adoborkal gudleste alo leske, so prenosinol i Aiša radijallahu anha, kana gelo te sovol, šunđa pe kotar herkinđa. Adoborkal gudleste alo leske o lafija koto Saad, so kana suća, herkinđa. Ko lafija pejgamberiske sallallahu alejhi ve sellem phenđa: Ah, te ovol te arakhol man jekh šukar insani. A javinđa pe ko? O Saad ibn Abi Vakas. So značinol so tačno o Saad jekh šukar insani? A kaske o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem phenđa so šukar insani, džanen kaj šukar insani. Pa save insanja hinam amen? Na hinam ko islam sar so na hine o Saad. Hulilam ko islam sar so hulilo o Saad. O Saad ulo šukar insani. Amen save insanja hinam? Save insanja hinam amen so e roditeljen na kanda? Save insanja hinam amen so e phralen uniština? Save insanja hinam amen so gibeti mudarola amen? Save insanja hinam amen so i fitna ruminđa amen? Save insanja hinam amen so i ljubomora ulavđa amen? Save insanja hinam amen so amaro čalumi džal ko havaje? Hajde te irina pe. Hajde te ova šukar insani. Hajde te resa javer stepeni Se vallahi ačhilam odote. Našti dža dalje, soske? Soske o filani kerđa, me da kerav. Odoleske našti dža dalje. Pa molina Allahe subhanehu ve teala, inšallah, te ova sar o ashabija, hem te dža dalje. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم واستغفروه فلا فوز المستغفرين. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعظيما لشأنه وسلطانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الداعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه، أما بعد. Akava sahabi, phralalen, hine le jekh zoralo način so stalno pobedinela oleja. Hine le, phralalen, kabuli dova. Stalno leski dova hine kabuli. Stalno leski dova hine primimi, istadžabu. Desino pe so disave manuša ušten hem akušen e Alija, e Talha, hem e Zuberi ke Saadisko prisustvo. Kana o Saad ibn Abi Vakas šunđa so dova filani uvredinđa akale manušen, uštilo hem phenđa leske: O filan, ma uvredin akale manušen, se ka kazninav tut. Akava manuš phenđa leske: Ka kaznine ma sar tut o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem? Hem ov čutinđa, na odgovorinđa. Uštilo o Saad ibn Abi Vakas, lol avdezi, hem falinol duj rekatija. Kana dokerđa te falinol pe, vazdinđa pe vasta hem phenđa: Ja Allah, tu džane hem šunđan so odova filani uvredinđa okole manušen so tu bičhalđan to ni'metija hem to rahmeti upre lende. A tu na mange o manuša te uvredinen le. Ja Allah, bičhal kazna akale manušeske, hem ker le sar znako sa e muslimanjenge. Na gelo but, o Allah subhanehu ve teala mukhol jekh deva te prastal. Prastal i deva maškar o manuša, sar te rodol diso. Prastal i deva, prastal. Hem avol ko dova manuš so akušla e sahabien. Pa gazino le, gazino le, hem gazino le, dži dok na merol. Dikhen savo meribe alo leske, hem dikhen so znači kabuli dova. Pa phralalen, dikhen e korist. Akava sahabi hine isto sahabi sar so hine o Talha, hine isto sahabi sar so hine o Zubeir, hine isto sahabi sar so hine okola avera sahabija. Ali na mukhlja ko than kaj bešla ov te uvredinen javere manušen. Savo mangipe hine len o ashabija maškar tumende. A savo mangipe isi amen avdive sar amala. Hem dži kote akuša amare amalen, amen ništa na kera. Savo mangipe amen isi, so na družina pe šukar amare phraleja, so barabar oleja ki sedžda pera. Savo mangipe amen isi, so na vakera amare phraleja, so ko jekh džemati hinam. Savo mangipe amen isi. Hajde te irina pe, hajde te irina pe, hem te ovel amen o mangipe, sar so hine len o ashabija maškar tumende. Akava sahabi, phralalen, hine but barvalo. A doborka barvalipe hine le, so probi te akhol i dunjaja, mangla te ulavol jekh kuaš koto po barvalipe, te del le čorolenge. Pa o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem na mukhlja le, samo jekh trećina, hem okova te mukhol sa pe familijake. Kana alo vakti o Saad ibn Abi Vakas te nakhol i dunjaja, kana hine ki postela, ani soba hine o amala, o phrala hem i familija. Phenol o Saad: Phraven odova šifonjeri. Pa soske? Pa phraven le. Phraven o amala o šifonjeri. Hem andre dikhe jekh mantili purano hem phravdo. O Saad phenol: Odolaj tane me ćefinija. Odolaj o kotora so me džum pe lencar ki bitka ko Bedr protiv mušrikija. Hem me mangav te iklovav anglo Allah akale kotorenca. Jekh poruka tuke hem mange, mo phral. Save kotora garavđan te iklove anglo Allah subhanehu ve teala? Savi buti tu hem me, mo phral, kerđam, či kana ka iklova anglo Allah subhanehu ve teala te phena: Ja Allah, akija buti kerđam la ko to anav, hem ko nikasko javer anav. Akija buti kerđam la iskreno, a tu oprostin amenge, ja Rabbel alemin. Pa savi buti amen kerđam? Molina Allahi subhanehu ve teala te učvrstinol amaro imani, sar so hine len o ashabija, ja Rabbel alemin. Molina Allahi subhanehu ve teala te ovel amen o mangipe, sar so hine len o ashabija, ja Rabbel alemin. Molina Allahi subhanehu ve teala te pomožinol okole jetimjen so i tane ani Sirija, ani Palestina, ja Rabbel alemin. Molina Allahi subhanehu ve teala te pomožinol amen, te pomožinol amen, hem te pomožinol amen, ja Rabbel alemin. Molina Allahi subhanehu ve teala te del jekh sastipa e nasvalenge, hem jekh barvalipa e čorolenge, ja Rabbel alemin. Molina Allahe subhanehu ve teala, kaske kado životo te pomožini ole te živini ano islam, a kaske kado meriba te pomožini le čačeske pame lafi te ovel leske: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه فلا فوز للمستغفرين.